penilai dari Kementerian Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia mengunjungi kompleks makam wan Masjid Sultan Suriansah yang berada di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, tengah hari Rabu 2 Agustus 2023. Kunjungan tim penilai ke salah satu destinasi wisata religi ini lantaran mengikuti Anugerah Desa Wisata Indonesia atau ADWI tahun 2023. Tim penilai dari Kementerian Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia mengunjungi kompleks makam wan Masjid Sultan Suriansah nang berada di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, tengah hari Rabu 2 Agustus 2023. Kunjungan tim penilai ke salah satu destinasi wisata religi nang menjadi satu-satunya perwakilan destinasi dari Provinsi Kalimantan Selatan mengikuti Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2023. PLT Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin, Fatimah, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, berkaca pada pelaksanaan Anugerah Desa Wisata Indonesia pada tahun 2022 lalu, Banjarmasin meraih juara harapan pertama sebagai salah satu kota dengan menonjolkan wisata religi Kubah Habib Basirih di Jalan Keramat Basirih, Banjarmasin Barat. Di tahun ini, pemerintah kota kembali mengangkat kawasan wisata religi beserta sejarahnya nang berada di kompleks Makam Sultan Suriansah wan Masjid Sultan Suriansah. Kita sih berharap ya, harapannya sih kita ini optimis ya, kita optimis karena kita juga mempersiapkannya dengan serius ya. Dari apa namanya, ini kan ada lima kategori yang dinilai. Pertama kelembagaan, antara lain CHSE, kemudian homestay, toiletnya juga, satunya Souvenir. CHSE, homestay, kelembagaan, toilet, satunya lupa saya. Souvenir. Souvenir. Oh iya ya. Kan banyak pengunjung yang datang. Dengan banyaknya pengunjung kan kita berharap akan dengan adanya apa namanya, masyarakat di sini, komunitas di sini bisa menyediakan souvenirnya. Dengan begitu kan mereka membeli di sana itu mendatangkan, menghasilkan pendapatan buat masyarakat sekitar. Menurut Fatimah, selain tim penilai, Menteri Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Uno dikabarkan akan bertandang pula ke Banjarmasin untuk melihat kawasan wisata religi andalan di Kota Seribu Sungai nang telah berhasil mewakili Kalimantan Selatan pada ajang ADWI 2023.